वो लोग को भी बुला दो। Bubagra. आइए, आइए, कहाँ? आप लोग कहाँ हैं? आप लोग का बाधा नहीं आया? नहीं, नहीं। Come, come, come. Thank you, Gopal Babu. Like 50 cents, 30 cents. Okay, what does he do? Actor. Huh? Actor. Actor. Yeah, all comedian. He can play music also. What do you like? Everything. Everything. Yeah, piano, guitar, harmonium. I play the guitar. I play the guitar. Like that even he was singing जो वो गाना फिर से एक बार गाओ तो कैसा? Chobani chibai tei hamjakma yapharo chini borom gwnang David Murasing bo o movement no participate bo sak sakno Delhi jora chini dophani bagwi luk. Puilano sawi rwnai o video no full kaham khe naidi, o jaga chwng kainwi kaitham update rw rinai. Tabuk social media kaisa rwchapmung eba gan Nwng le ani bagwino hinma belai kheno viral wngwi tongmani nukjak tongkha. Tangwi hinkhe sal kisa swkangno Kha Thansa Production channel ni bwkhaktwi o music video ongkhormani. A bagwi jotono e rwchapmungno hamjakgwi support khlai chajakmani bisingono 11 eba khe 11 lakh views wngkha. Bwskang sal jora teibo views thangnai o video, abo to sure si. Tei kubui kok sana thangkhe Kha Thansa Production ni ojama wngkha Bai Sharmili Debbarma. Tei bini music video rok hinkhe to buini se belaino different naithogo hai se abo kubui si. Tei o music video Nwng le ani bagwi hinmani no khwnathokjagwi lai thangjak sal kisa swkango Pencil bo bini khorang kwtwi bai rwchabwi social media video upload khai rwkha. Yagulo twrwk twrwk lukurok Pencil ni video nugwi bini khorangno chajagwi share khaima bai Pencil ni video belai kheno viral wngwi thangkha, plus Bubagra bahaino Pencil ni viral video nugwi khorang khwnathokjagwi video share khaimani nukjakha. So phaidi khe Pencil tamo gan rwchapkha Nwng le ani bagwino hinmani, amono kisa chwng bini bukhuktwino khwnawi nailaiyani kisisa. Serek serek khe halok manjuma, nwngni bising kiyok thung. Roton drop sikok chini swmai le, teisa yarwng ragra thung. A jorano ang uansukya, twma wngno ang mungsa siya. Phiya lama simiya, mol brum brum nino. Nwng le ani bagwi simino. Nwng le ani bagwi simino. Au, norok hinkhe khwnaino mankhanai belaino khorang kwtwi khe rwchapjak Pencil ni khorang bai. But display nugwi tongmani e chwla sabo, Pencil sabo, a kok norokno puila jora sinimung chikon sakhe sanani pogwi thangkha. Display nugwi tongma chwlani nickname wngkha Pencil, kubui hinkhe tei bini real name alka tongo hai diba? Teibo kwbangma luku bono Pencil hwnwi sininai bangkugo, because Pencil wngkha bo chini Songkorbani khoroksa team member. Tei chini Songkorbaino bo kwbangma luku sinijano wngna thike diba? Okay, phaidi teisa chini main topic o. Bubagra e Pencil ni khuk bai rwchapjak viral video no nugwi share khaima ulo direct Songkorbani team member bai bwskango face to face malaina hwnwi Songkorbani bwkhaktwi message khlai ringhorkha Bubagra. Amo laithangjak sal kisa swkangni kok. And finally miya 5 tarik July salmari hinkhe Songkor bai bini team member Pencil or Green song bai Rajbari bisingo direct thangwi chini Bubagra bai bwskango face to face malai kok sana hwnwi thanglaikha. Yagulo Songkor bai Pencil, Green borok joto Bubagra bai bwskango malai kwbangma kaham hamya kokno salaikha. A jora Bubagra Songkor baini team no kok rwi horkha, norok je short film video khai tongmani amo belaino kaham, haiphano bwskang jora teibo kuchugo kana bagwi ang norokno rang tei camera high quality paima jaga je ani mansak help khaini chubanai hwnwi Bubagra kok rwi sai horkha Songkor baino. Sudu amswk simiya Songkor baini video jaga tabuk hinkhe Bubagra bo haino video rogo nukjanai bini bo role tongnai hwnwi kok rwi sai horkha. Au norok kubuni khwnakha, bwskang sal jora Songkor baini video jaga chwng Bubagra no bo nugwi manai bini bo role tongnai hwnwi sai mankha. Aboni bagwi Bubagra already Songkor baino bomtwi script wngnai, bomtwi role wngnai joto sawi horbaijak. Tabuk yango Songkor bai bini bwkhaktwi a script no bwswk joratwi teibo naithok khlai swiwi karwi video khe chwng lukurokno phunuknai. Amo joto bwskang sal jora chwng nugwi saimansinai. Abo wngkha Songkor bai laithani salo bini team rok bai Rajbari thangwi Bubagra bai bwskango malai kaham hamya kok samani bisingtwi je secret kok tongmani abo chwng norokno sawi khna rwkha. A bagwi sathai kwlaio, jesa samung phano khlaidi, a samungno kotor chikon hwnwi ta uansukdi, bwkha ta baidi, because samung chikonni kotor bo wngwi mano, kotor tongmani chikon jaga bo kwlai thangmano kunu thik kwrwi. Tabuk Songkor bai bini samungno regular kaham khe khlai thangkhe twrwk twrwk jora salsa bini team teibo kuchugo kanai kotor wngnai. Tei abo hai kheno chini Songkor bai and bini team member rokni bo salsa successful borok hwnwi luku bai sinijagwi mano. So chini tora baitol tei mwnaisong tabukle norok kaham kheno saimankha na Songkor bai bini team rok bai milwi tangwi bubagra bai laithani salo malaikha, a bisingni kok norok saini mankha na. Jodi Songkor bai ni team no nwngbo agini simi hamjagwi borokni video rok chajak tongkhe chini o video no bahaino share khlaidi. Jotono kaham hamya saimana wngthung, tabuk bubagra bahaino bwskang sal jora bono bo chwng short film video khaijak nugwi manai abo hai ta. Hinkhai o update amswk jorano phadi chini next update saiman laino. Chwng joto saimano Tipra Mothani khoroksa leader Dara David Murasing laithangjak 5 July salmari phungo a kulini simi yakung bai himwi Delhi lamri tongmani. Tangwi hinkhe chini o Tiprasani khorang, chini Tiprasani demand no sanna bagwi a kulini simi yakung bai tabuk Delhi o thang tongo. Hinkhe tabuk bwswk jora sogwikha hinba hathai kotor Bormura lama himwi lai tongo Dara David Murasing. Abo norok kubui no khnakha, chwng teisa repeat khainai, tabuk bwswk jora sogwikha hinba hathai kotor ni Bormura lama himwi lai tongo Dara David Murasing. Belai no kosto khlai himwi thang tongjago. Bini samung rokno nugwi chwng mwtaini thani kaisa no surinai kaham kwrwng thangmani phirok phuru bo kaham kwrwng kheno nogo sok paithung. O Tiprasa dophani bagwi amswk khe sacrifice khlai yakung bai himwi Delhi thang tongo. Dophani lukurokbo o kokno uansukna nango tei bini kostono khairokna nango. Dara David Murasing lama himte himte TSF ni GS eba khe TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia bo lama ordek jora Dara David Murasing no lamsogwi support khlai dophani bagwi choba khaimani abo joto successful wngwi phaithung hwnwi khani kok samani nukjakha. Amono karwi dophani bagwi choba khaimani kokrokno bo teibo kwbangmano sakha GS Hamulu Jamatia. Norok hinkhe e video no paithakgwi naidi chwng rwui rinai. Next, Raimai Valley ni MLA Nandita Debbarma Reang bo Dara David Murasing no lamsogwi bini je mansak bono logi rwui him thangmani nukjakha. So phaidi khe TSF ni GS tamo kok sakha, chwng amono khwnaui nailaino. Chobani chibai tei hamjakma yapharwi, chini borom gwnang David Murasing bo o movement no participate bo sak sakno Delhi jora chini dophani bagwi, lukuni bagwi bo hingwi thangwi tongo. Chini borok rok kwdwkma sal rwngwi chwng birma o kwlaijak. Hai phano chwng phiyok jaya kho, yok ya kho. Chwng tabuk sak jora yokgani bagwi chwng chwrwi laijak, ka laijak. Boni bagwi bo tini o movement tonglai. Chwng idea rogo bo nugo, India freedom manga hwnkhe bwswk struggle khai. Hai phano chini ata bo omtai khe decision namani ang bono paiphlaiya hambai yaphar. Tei chwng nubo nukha chini luku kwbangma morally, physically je mansak support bo khai tongo. And ang omono surinai bo kaham kwrwng khe sogwi thung. Chini movement tei boni je kosto tei boni saktharmung amo fulfill wngthung. Boni bagwi simi ya, bo omo boni bagwi khai tong. Chini future generation, chini dophani bagwi bo khai tongma ba je Tipra bo laya sak, chwng je mansak jaga jaga o ang nirokno omono koinai chini lukurokno bono lamjak suk. Nirokni je chuktwi borokno chuba di. Ang omono koinai. Chwng mungsa bono loge romaya phano chwng bono suri laya boni bagwi. Je mansak lama o bono lamjak solai. Miya phoro aro monugo chwng thang phoro bo aroni je public rok saka chwng chini Sir David no chwng lamjak soknai. Je mansak chwng bono agogwi twilangnai sakha. Ang belai kha tongthokha. Tani hwnmale khoroksa borok aswk saktharwi khai tong. Chwng omono ma bujinai. Bo boni bagwi khaiya. Dophani bagwi chini future generation ni khai tong. Boni bagwi je mansak chwng jotono loge rwna bagwi ang bono koi tei best wishes brother. Nwng ta ang sogwi kaitor bai. Tai question sir, ta to lukurok sai tongo. Onek choba khaikha, kwbangma no mane lama kasulaikha, akholaikha sai tongo. Ki o choba khe successful wngnai yani lukurok khami thik chamano tei nwng tamo sana muchung? Si, choba kwbangma jat. India freedom maga swkang 200 bosor British ni tolao ma tongkha. Chwng bwswk bosor le kakha. Chini movement khe aswk klaisa. Chwng pok thangnai. Chini movement chwng TUJS ni simi chwng chengwi khailaino tongkho. Let it be any achievement. Haiphano chwng continue ma khainai. Je bwkha mwthingnai rok omono koinai. Nirok khata bai di, khata thidi. But movement no chwng loge se ma rw. Movement no chwng participate se khai. Chwng tei bisi loge rwthai, support khaithai, ang omono koinai. Boni bagwi khata bai di, khata thai di lukurokno. Chini movement chwng sal sal mano. Chini ata bo thangwi tongo. Bo success ma thangnai, but still then bo khaikha ble. So we believe, chwng pray khainai success wngthung. Chwng tangwi negative tongnai ba success wngnai. Boni bagwi ang joto lukuno koinai, khata bai di, chwng success manai.